Dari deda, pokoknya yes, mabek kamu barbar hamu, mangatul hamu buat. Oke dah. Gali-gali ruber kamu sudah ya. Hatuk meda, tukin naik sarapan nama atung semangat jusin gudang udah. Halo Eda. Halo Eda. Asing Eda nakitkan Eda. Ya karena ibu do biba kerezo atau disuruh hatok-hatok. Iya kan? Reteng. Pas Mei, cek nabuha. Gali-gali do happy pangulak kiba alamat ulu buat nyesal nama buat isu udah kuat be olah sedarion name asal majo saya na satu ngabirangi Rut nara Jason nara Jason kata ja ha tapi bereng mau lebih konong tesnya laki gula noti pe bayar dok kopi nada rugi kita mabay ni. Bahasa songonnya makan ngalo jalaki. Ngani ngog gali-gali pokok na mau dokon ibain. Alamak. Bagi bukan Rio manis rosaan, olah ni iban do buru saya sebaris. Si maksum muna terlalu lemban doan karejo dah. Masalah hamu na tuli dah satu ngapain orang lupa saya. Buhama do hono neda. Setiap jong ma beda-beda do tinaga na. Behami ngama tua hami. So hera ho behami poso da beda. Maklum mawah. Eno ni dadang masalah umur bedok badan. Memang malo ni karejo atau urusai. Bukti na hamu tuli ni sorong ni amu na beren karejo. Bukti na satu ngapain solok ya saya. Dang to beda satu ngar nama mu bain. Ay boy sa songon ni Eda. Adang boy songon ni Eda. Ido ka. Baka sa gabi songon ni. Ido hon halanod do pe aparari terus songon ido parjuma. Diam. Ada ni Eda. Ibadiam dia pohani. Hodiam. Ara maggaja urak kamu gabi amu ber mangatur au. Nahuwa ma. Oh bisa ada. Pula mau nani puli bain sesi. Kami ko nami para ko sa tangal na mga lakon. Ono so ni mga lo jan sa tulangan. Mula ko sa po pero nasa tumangan. Sa tangal na mga mo identity dang taho beda. Go na yon ne bunga. O maani si Rosa suru mangula. La ni pitaw suru na pardulani. Go na nga na parari. Si Paula ulak ko ani. Mula be meta. Pulang dolo ti sumanon. Macam-macam. Baik, mangula cuma ho mangula. Baba hujetan. Boy do neda, tarik kamu na ada masumu sengso. Gulumi be boy do sengso deh.
Pas Mei dah. Cuma udah per minggu. Pas Mei. Gitu ya, sak panas ah. Setengah hari musia kita kan Eda. Ida. Oh, pajang mau bah. Nurut Eda isi dona puna papa di son. Udah arong pompak gue dah. Tae. Eda disirut ya dong Eda. Eda sirut tate. Ima. Coba majalo Eda. Ima ujalo. Ali ngamuru Eda itu ita kan nih. Apa lebih aja lo mau tuh nak kimur suatu kamu. Ujalo pe. Sama mompamu. Jalamu mana nih? Eda. Tetap kinda Eda. Oke Eda. Eda Ruth. Eda. Ahai. Masuk kopi kacim nak warung mani hepeng. Dangi Eda dang mangido gaji au. Pinjam coba pompamnya Eda. Pompaimu. Dang mai dah mami jami. Tahu diri osoti. Putina basa nak kikola sa jumakku. Gajim pe orang nak kulian. Ana ni gorang gayam do kami. Pompa sutar tuhormu ale pasago-sago ko mangapini do kami. Putina basa nak kingla mo neng mami jam pompa do tuau. So nari pasago-sago kurang mai tahu diri osoti. Bereng jero kami dang si dotono ni. Oke, jo tayo tolong jo Eda. Darong. Neng mami jam pompa ale tar mangapini do kami mahono suasei. Nang ola darong pompa kusigan no. Tolong jo Eda. Pompa sutar tuhormu. Tolong jo Eda. Kepala babijak pena ko ito. Darong tolong dengan pihak pini asarong musirungan nangan sadong kami pinjam na sarong na pompana adong kami pinjam pompa. Aduh masukmu Eda. Hai dah. Burju di mana mami jam pompa tuh? Bahasa si muru-muru di mana? Burjura memang Eda ale naking bahas naking waktu yang berahai tadi di samar badai ibanda ya pini. Orang salah Eda. Dong kamu berbeda Eda gimana dah? Beda. Iba atuh para mami jam pompa ibanding tuhoro. Sineng tuho nang tuho. Dang boy biaro mang rubi ho. Nang boy Eda bahasa roh. Sidang bahasa lo, manusia sama dia doh. Atuh para na juju hari ba mami jam pompa. Sumaila ho. Aduh masukmu juju ho. Hello Eda. Gue nggak butuh pompa. Hello ni mu. Ini poho dang. Ulang salah ho. Dang petingnya pompa mi. Buka matahari buka. Ini poho udah petingnya pompa mi daung. Oh, dangimu atuh para na suruh hari. Alang au bau terhosongan dia. Disuruh ho. Marua usuru mangido pompa tina. Tuh ya ni si Rosa yang pinjam para pompana. Alang au bau terhosongan dia. So dia ro. Dang so dia ro. Licik doh makane suruh ora bayon. Ning suruh ora. Lo masuk licik. Kami mapinare. Masuk mandok kenal licik Eda. Nah, licik doh Eda. Oh, ada licik. Semua udah bayar ho. Dijual besok bayi lo. Licik.